Ha ka 8 tarik uni u bnai kawi ka khynnah wa dang 10 snem i rta da chah slait bor ko ha uwi u bru heipor sngi hawa em ko samen ha yung katwa ka bei ko dang lai li khih mela ko. Katkam ka ujor wa da buh da kiwa ha yung ha sem kani ka khynnah ha ka police station wa em ha West Jaintia Hills, da ong wa u bru wa leh ya ini i kam toh uwa tip pyrtuit kam Lucas Phira, wei i yung wa sah kani ka khynnah toh chajan khloo, wei rep jngai na kiwi ki yung. Hadien wa dep slait bor da maham u leh ya kani ka khynnah wym toh u khana bru ko, lym kamtæ daw pynyap u ya ka deilang wa ka bei ko. Ya wa jia ya kani ka khynnah da tip manda poi yung ka bei ko heipor 2:30 sngi, heiwa da chem ko wa yam wa skiat ka khon ko deilang i snam wa phlai cha madan yung. Ya kani ka khynnah neidaw wa chitom jur ko da pynkit noh ya ka cha hospital khnang yow yoh ko i sumar. Katwa ya u Lucas Phira hadien wa dep ujor FIR, da yakreh lang wa ka seiñ Meghalaya Indigenous Women's Council hapoh i yakhmat ka Bai Dai Grace Dkhar, deilang ki dkhot, u waheh chnong ka chnong wa sah kani ka khynnah chirup wa ki pulit, da yoh u kem noh ya u ha ka 9 tarik uni u bnai. Neiliang ka seiñ da beiñjor ka ya kam kini ki kam lusman uni u bru, deiwa kyntu ya ki bor ka aiñ u pynchitom ki o, deiwa kset patok chirta, khnang yow lait ka imlang sahlang nei syiar lyngba i em kam kini ki jait bru.